An ech begréissen iech hei zréck zu enger neier Episode vun Splatoon 3, dem Story-Modus. Jo, mir hunn 3 Levelen zur Auswahl. Ech géif soen, mir fänke mat der goldener Mitte un. Mir hunn do eng Schriftroll ënner. Ech huelen déi mol, jo net, datt déi herno fort ass, just net wéi mer déi hikrut hunn. Schaue mer, wéi mer et do opgedeckt hunn, a liese mer déi mol nach vir, déi 14. Schriftroll. Hashtags, also Schlamm, Zuckerschneckchen, Neutastisch, chaotesch Sonn, sprëtzeg, Hochglanzpanzer, King of Kaufleute, Kalm, wéi soll een dat op Lëtzebuergesch iwwersetzen, ech weess et net, Séi, sief keng Planzpotato. Ass schonn interessant wéi dat do ausgesäit, kann ech guer net soen ween dat do soll sinn. Schéngt nach vläit en neie Charakter an d'Spill eng Kéier eranzekommen. Gutt, mir ginn awer elo hei zréck wou mer am Fong hi wollten, nämlech déi goldene Mitte, de grousse Wurf. Zil erreechen, awer op, awer oppassen, wien eroffält, huet d'Nosinn. Also däerfen do scheinbar net eroffalen, mee gi mol kucken, wat dat do fir e Level awer ass. Schéngt scho ganz interessant ze sinn. Opnam leeft och tiptop an dann sëtze mer eis hei nach prett an leeë lass mam nächste Level ab engem neie Méindeg, eng nei Woch. An huelen do déi normal Waff. Sepiator, nee merci, mir huelen ëmmer d'Empfeelungen. A kucke mol hei dann, jo. Lasszeleeën. Reecht Zil. Okay, dat heescht, hei kommen nach Chrëschtdagsbullen, wéi et ausgesäit. Bin ech schon bal am Geck soen, ne? Ähm, hei ass elo näischt, wat viru geet. Aber da muss man da elo oppassen, ne? Kucken, wat geschitt. Okay, do geschitt näischt. Hei kann ech awer kuerz mol oppass äh, ofwaarden. Hei wäre Curlingbommen besser gewiescht. Mir maache mol e bëssen hei ëmmer ofwaarden. Also déi, déi, so, déi do Levele kenne mer och schonn vu Splatoon 2. Komisch, do fand ech elo hei richteg. Okay, ech kéint se awer futti maachen. Okay. Ja, dat waren déi. Ähm, also Bowlingkugelen, bëssen am XXL-Format. Déi lafen och hei e äh, bëssen am Zickzack hin an hier. Hei mol e bëssen Schutz. Maache mer mol eng Kéier, gi mer do e Plus. An es kommen nach vun zwou Säiten och, dat heescht mir elo all Zäit vun der Welt. An kënnen hei erfhiewen a vläicht do erop ginn. An nach do eis äh, Kaddo mathuelen. So, komm hei erop. Nee, dat do, ich weess net, wat dat soll duerstellen. Äh, ginn hei eng Kéier riwwer. Séier riwwer kucken an do eng Kéier checken, äh, wat do esou ass. Ah, do kann e net afhiewen. Ech mengen, do muss mer guer net hin. Dat heescht, hei geet virun, dann hu mer elo just Schwieregkeet. Ähm, musse mol ofwaarden, wann eng kënnt an dann einfach hannendrun do drunner bleiwen, géif ech soen, um Ball bleiwen souzesoen. Hei kucken. Elo gëtt e bëssen interessant. Mee déi schéngt ëmmer just op net ze falen. Geschitt also näischt. Kucken eng Kéier esou no hannen, mee do war elo näischt, wat mer nach hätte kënnen verpassen. Dat heescht automatesch Bowlingkugelen hei, do ass elo och. An do si mer komm. D'Fro ass, wa mer hei esou, voilà, wa mer esou hei einfach noschwammen, geschitt also och näischt. An méi ass dat do elo och net gewiescht. Mussen awer do eng Kéier erop, wéi et ausgesäit. Wa mer kënne do zerstéieren, dat ass déi nächst Fro. Dat kënne mer, dat heescht mir maachen dat och. Dat war och d'Schwieregkeet vläit. Hei komme keng erofgefall. Dat heescht hei ass einfach elo e bësse erëm méi eng gemittlech Passage. Also ech si grad um Analyséiere vum Level an et ass awer wierklech e gudde Level dat do. An do muss ech einfach just an d'Mëtt, dann ass de Problem geléist. Also Deelweis ass et schonn ze einfach, mee mat do kenne mer vu Splatoon 2, war oft genuch am Story-Modus do bekannt. Also kleng Comeback, awer elo keen Comeback, dee mir musse fäerten, soen ech ganz éierlech. Hei ass einfach elo sech e Wee maachen, ne? Dat heescht hei e bësse mat iwwerleeën, e bëssen ofwaarden. Hei kënne mer elo riwwer an da kënne mer hei riwwer an dat war et. Also elo net all ze schwiereg. Ähm, bah. Komm, mir ginn een do nach sichen. Ne? Den, so, so greedy si mer dann. Déi 10 gi mer eis sichen. Läpperlech, lächerlech 10. Dann kann ich oppassen. Und dann, äh, ja, immer gepackt. Also, schnelle Level gemeet. Bowlingkugelen haten a Splatoon 2 e bessen bessere Wow-Moment. Soen ech mol einfach, well mer kennen dat do schonn, also et ass séier gewiescht. A gi et soen, mir maachen direkt den nächste Level schonn. Sinn net all ze vill begeeschtert dovunner, well ech kennen dat do an jo. Huet mech elo net vum Hocker geridden, mir kréien awer genuch Belounungen dofir an ech giff soen, mir ginn eng Kéier hei erof. Äh, kucke just dat hei, do kënne mer eng Kéier esou eropfueren, nach hei de Kaddo mat, dee mer gesinn hunn. Da giff ech soen, äh, ja, next Level, nächst Diskussioun. Also dir mierkt, dir wäert vläicht denken, wieso ass hien net sou glécklech iwwert deen do Level. Ganz einfach, ech kennen dat do vu Splatoon 2 a war elo keng all ze grouss Erausfuerderung fir mech. An hei ass da elo Pinselstréch, verlooss mech net. Zäitlimit, dann gi mer emol maachen, d'Schalteren aktivéieren innerhalb vun engem Zäitlimit. Also et gëtt scho e bësse méi struggle-méisseg elo, hoffen ech och emol einfach, well dat do war elo keng Erausforderung fir fir elo haut ze starten. Also mat Zäitlimit, de Kalligraph huele mer dann och an da spammen mer e bësse ronderëm. Also soss deet mer leed fir all Pinsel-Fan, mee fir mech ass dat eng Spam-Woch. Sou, an hei elo do erof, oder wat musse mer elo maachen? Ah, hei, okay. Lo geet lass, oder wéi? Ass hei lo Zäit? Letzte Checkpoint, okay. An d'Zäit geet nach ëmmer net fort. Ah, okay, hei muss man da lo e Wee nolafen. Okay, okay, okay. An och alles mat afierwen. Gutt. Maache mer dann och. Ech hoffen, datt dat der Zäit och duergeet an datt mer alles och klicken. Ne? Kucke mer mol mat der Zäit, ob dat do duergeet. Oh, ech hunn e Schalter iwwersinn. Dat ass net sou cool. An dann äh, muss man gucken, wo dee war. Ja. Muss man awer präzis schaffen, mee vun der Zäit hier geet dat duer. Huelen einfach déi do mat an dann äh, kritt man eng Kéier. Start war vielleicht hannert eis een. Ah, das okay, nee. Quatsch, mal eng Kéier, immer wahrscheinlich den éischten verpasst. Gut. Also e bëssen och hin an hier kucken. Natierlech, ech hu kee Sound, dat kënnt lo wahrscheinlech, wäert e bëssen zu mengem Nodeel kommen. Wollt mer dës Kéier besser maachen. Oder fäerdeg, okay. An dann, äh, d'Zäit leeft emol hei net méi of. Dat heescht, dat do war et. Also jo, Muster, ah wéi cool. Dat ass richteg gutt gemeet, nämlech eise Kolleg Salmini hu mer dann och hei gemoolt. Dat ass e coolt Easter Egg, wann s de do erof kucks. Ähm, jo, gemittlech Pinsellabel, huet bësse méi no Zäitdrock ausgesinn, mee hu mer virdrun eben wahrscheinlech net méi opgepasst oder sou. Ass awer eng cool Geschicht, also schéinen Rëm bësse Knaatsch eng Kéier Konschtlevel an deem hei Deel. War op d'éischter oder der zweeter, am éischte Secteur, wou mer missen déi Moai-Statue afierwen. Deen hunn ech zwar besser fonnt, mee hei och bësse kënschtlech mam Pinsel. Passt och bäi Pinsel, Pinsel soll jo e bësse Konscht duerstellen, kann ee jo mol bësse sou behaapten. Ma dat awer net all ze schlecht gemeet. Sou, a wësst der wat sou cool ass un deem Spill? Mir hunn eréischt 8 Minutte gespillt, da géif ech soen, fir nach e Level ze maachen, nämlech deen hei, deen heiten. Dat heescht, mir ginn op eng op Episod, wou mer 3 Levelen haut maachen an bal wéi Toun, Tounfaarwen, also all Ziler zerstéieren. Mir huelen awer hei nach de Gimmick mat, wann hien schonn awer eppes fënnt. Déi 25 Fësch iere mer mat an da gi mer esou all Ziler zerstéieren, déi Toun, déi Tontauben. An ech mengen, dat ass bësse sou Ähm, dat ee mat der Waff. Äh, das ist mat engem Schrontgewier zu Tontauben heescht dat op Däitsch. Sou wéi Frisbee e bëssen an do vläit äh, muss lo alles ofschéissen. Kuck mer mol, wéi dat lo ausgesäit hei. Letzten Check, letzte Checkpoint. An wat muss man lo hei maachen? Wéi soll ech do kommen? Ah, kënnt da lo, okay. Also ja, dat ass dann... Äh, okay. Tontauben, ja, dat ass so, äh, mir kréien eppes higeschoss, mussen einfach lo äh, reagéieren. Okay. Ass awer lo, to be honest, nach ziemlech äh, lues dat Ganzt. Ja. Muss nach bësse Reaktioun, dat ass wéi Futtballstraining hei grad, mir si Goal, Goalekipp, mer musse reagéieren an dat do hu mer verkackt. Déck d'Schnëss opgerappt an dann ass dat do d'Konsequenz. Gutt, mir mussen eis vläit da besser och stellen a vläit och eng Kéier den Text liesen, wat se vun eis wëllen hunn. Sou, do eng Kéier iwwerall afierwen. Da bleiwe mer mol einfach hei äh, sou stoen. Ja. D'Fro ass, ob een och vläit misst waarden, ob se kommen. Ech maache mol einfach, mir bleiwen do hei stoen. D'Faarf luet sech jo awer iergendwéi ëmmer op. Äh, mussen der 18 Stéck am Ganze kréien a mussen einfach kucken, wou se hifalen. Okay. Dat ass scho e bësse méi interessant. Den dës Säit. Dat heescht, et kommen awer e bësse méi heiansdo no hannen. Okay, bleiwe mol einfach esou do stoen. An se bumpen awer e bëssen hin an hier. So. Also das awer wie Goalkeepstraining. Oh Gott. Ah, Misär. Dat heescht, do gi mer da méi hannen hin a mir loosse se op eis duerkommen, ne? Ja, um Gottes Wëllen. Dat heescht, dat war d'Halschent, da kënnt zum Schluss wahrscheinlech nach sou Blödsinn. Gott, war dat erëm d'Belounung, fir e Level méi ze maachen. Du muss einfach, also die Level sinn net schwéier, mee du muss einfach wëssen, wat kënnt op dech duer. Kënnt den do no lénks? Ja, der kënnt no lénks. Da kënnt den no riets. Da kënnt d'Mëtt rëm wahrscheinlech. Oder kënnt en Kéier no riets. War eben eng laang Paus virdrunner. Sou 7 hu mer gepackt. Okay, so ah, vergiss et. Keng Ahnung, wéi mir solle man. Probéiere mer et nach eng Kéier. Dat do war schlecht. Do muss en e bësse mat der, mat der Waff och eens ginn. Soit, nach e Versuch. Ech hoffen, déi, also déi rout, ech hunn Trauma doduerch. Komesche Level awer och. Keng Ahnung, ech weess net, ob dat hei muss opploppen oder sou. Komme se iwwerhaapt driwwer do, déi éischt? Dann ass eben elo geschwënn hei, geet den erëm no lénks, dat kenne mer jo elo. Ah, den an der Mëtt, dat gëtt e Spaass. So, nach e 7, déi geet dann no lénks. Da kënnt de Spaass. Da guck mal mal hei direkt prett ze sinn. Ah, keng Ahnung, wéi dat do solls packen. Dat wahrscheinlech en Trick, dee mir net hikréien. Dat heescht, gëtt wahrscheinlech méi laange Part. A wann ech bei 20 Minutte sinn, da gëtt d'Léisung vläicht hannendrun geschnidden. Keng Ahnung, nervt mech grad. Well ech net weess, wéi dat do soll goen. Dat heescht schon hei am beschte prett. Ech sinn eben elo schon, also dat hei kenne mer jo alles. Dat ass eben dee siwente respektiv deen aachten an da weess, et kommen der nach 10 hannendrun, déi méiglech kënne sinn. Dat heescht, wa mer deen och elo packe géifen, kënnt ëmmer dann erëm déi an der Mëtt, déi Challenge. Also ja, das ist cool Level, das so wie äh, Tonscheiben äh, Gedessens. Da könnt ihr mir sagen. An die flitt auch so komisch, gell? Auch einfach hei schon. Sprengt noch so hin an hier. Haben wir da weg gut. Gut, gëtt, gëtt och keen Checkpoint. Elo kommt och zou mateneen. Jo cool, merci. Heescht ah, se kommen e bësse méi séier. Gutt. Nach 8 Stéck, net erëm, oh Gott, 3 mateneen, jo. Nach 5. Okay, dat sinn déi lescht, déi komme wahrscheinlech op anee gehopst. An déi lescht. Yay, okay, hu mer hikrut. Wierklech déi Mëtt, déi mech bësse gesackt huet, äh, well ech do jo nach ëmmer traumatiséiert sinn. Mee mir hu et hikrut. Tontauben schiessen op Däitsch, dat ass sou eng Aart Sport. Ech mengen se gëtt souguer och olympesch deelweis gehalen, sinn ech mol net sécher. Effektiv war et eng Kéier kuerz. Ech hunn dat heiansdo e bëssen suivéiert. Ass en interessante Sport. Muss alt ëmmer wëssen, vu wou se hierkommen. Soit, mir hunn nach eng puer Minutten Zäit an ech géif einfach soen, mer ginn hei erof a mir firmen de Rescht, entdecken de Rescht nach an. Mir hunn 3 Levele gepackt an engem gudden Zäitrush, kann ee bal soen. Hie fënnt och eppes en plus. Maache mer dann och elo. Da ginn ech nach dofir alles opfierwen. Dann maache mer eng kleng Level-Analys. Ënner eng plus eng Schrëftroll. Nummer 12. Moiesritual vum Manterclan. No sech enger sorgfältiger Fleeg, also dees mer ganz schéi gebotzt hunn, eis Broschtflossen, genéissen d'ganz Famill zesummen en Lieblingsmoiesiessen, dat säit Generatioune verierft Planktogericht soll Kierper, Geescht an d'Gëftdrüse stäerken. Also do gi mer e bëssen dann de Manterclan, de Mantaro. Coolt Bild, gutt um Buffen. Ech hoffen dir iesst och anstänneg. Vläit während de Part kucken, wie weess. Also mir maachen elo hei nach e bëssen op, do ass och nach e Level dee mer elo d'nächst Kéier da maachen. An dann lues awer sécher, ech kucken nach eng kleng Levelanalyse ze maachen, mir hunn eent, 3, 6, 8, 9, also et feelen nach eng Partie Levelen. Heen huet erëm eppes fonnt, gi mer nach sichen. An dann gi mer hei mol erop. Jo, hues du eppes fonnt? Jep, huet e fonnt. Cool, also et ass scho witzeg, wéi Leit sou d'Saache sou do fënnt. Kucken d'Kaart eng Kéier, also do sinn nach vill Saachen, déi ee kann entdecken och. Mee op jiddwerfalls, do ass nach e Level do. An hei misste mer awer sou lues awer sécher alles gesinn hunn, denken ech. Ginn eng Kéier hei op déi Këscht erop. Da géif ech soen, nächst Episod géif ech soen, erëm zwee Levelen iech si ze maachen, wann eis dat geléngt. Deen do hu mer nach net gemaach. Da maache mer deen hei a maache mer deen dohannen. Do hu mer op d'mannst erëm zwee Levele gemeeschtert. Also et sinn am Ganz, an dann ass och nach d'Final Boss iergendzwous. Dat heescht, jo. Mannst nach 5 Levelen an op mannst nach zwee d'nächst Episode. Dat war dat elo vu mir erëm fir dëse Méinden hei, wou mer dat hei opgeholl hunn. Um Twitch geet de ganze Spaass erëm virun. 3 Levele gepackt. Ech hunn zwar nach e batteren Nogeschmaach vun enger Këscht, déi rout Këscht. Dat ass einfach en Trauma deen ech hunn. Soen ech awer Merci fir d'Nokucken an dann gesi mer erëm eis hei nächste Méinden um TL Youtube Channel. Bis dann, eng schéi Woch gewënscht. Ciao ciao.